Jadi lo, tapi jangan lupa ditekan tombol subscribe dan nyalain.